Yé, zò byen? Sa ki enmé kouté, sa ki pa enmé, zò ja konnèt, fè stop, éfasé. On ti réflèksyon sitwayèn bomaten-la si lègzèsis dè la politik an Gwadloup. Alò, zò kon mwen, zò ka fè lè konsta dè pwoblèm ki ni an Gwadloup. On pakèt pwoblèm, on konjonksyon dè pwoblématik. Pa ni pon koté an Frans ni tousa pwoblèm anlè on menm téritwa. Sa pa ka ègzisté. É sa pozé'w la kèsyon, jistèman, èskè sa pa ni on sans? Paskè tank ou pa konprann on biten, tank ou pa chanjé on biten, ben, lé pwoblèm ka siksédé. É nou la, lé pwoblèm-la, lé pwoblèm ka aparèt pou pèmèt vou dè grandi, dè chanjé, dè rèmété'w an kèsyon. É sé pou sa, jistèman, k'an bizwen lansé on réflèksyon si lègzèsis dè la politik an Gwadloup. Mwen ka avoué zòt kè la politik sé on biten k'an pa jan enmé. An pa jan enmé la politik paskè an ni di mal a kwè kè ou pé réyisi a fè an menm tan on travay pou on entérè pèsonèl a'w é an menm tan pou on entérè kolèktif. Sétadi kè ou ka travay ba moun, mé an menm tan, kòm ou péyé, ou ka travay pou vou menm. Donk, tou sa ou ka fè, sé pou pé rété an travay-la lè pli lontan posib. Donk, an ni di mal a kwè kè ou pé konsilyé sé dé entérè-la. Mé an menm tan, franchman, i fo kanmenm rèspèkté nonm é fanm ki angajé an politik an Gwadloup, paskè sé dé moun ki ka bay dè tan a yo, ki ka sakrifyé vi dè fanmi a yo, vi pèsonèl a yo, o sèvis dè la kominoté. É sa, sa louwab. Alò, an vé pa mèt tout moun an menm sak-la. Mé nou ni on konsta a fè jòdijou pa rapò a lègzèsis dè la politik an Gwadloup. Sé kè nenpòt ki sitwayen, tout moun ka vwè, tout moun ka voyé labou si lézòm politik. Tout moun ka di, ayen pa fèt, ayen pa fèt, ayen pa fèt. I ni dé aksyon bouché zyé. Mé nou ni vrèman lenprésyon an Gwadloup kè ayen pa ka vansé, kè nou statik, kè nou ankayé, é kè nou enpwisan pa rapò a tou sa ki ka pasé. Jis ni moun ka di, èskè sé chans nou pa ni? Alò, an vé lésé on réflèksyon pou ki biten, paskè i fo kanmenm kè nou pé fè on ti zoom aryè si lègzèsis dè la politik an Gwadloup. Kijan, ki strikti a lé enstitisyon an Gwadloup? Lè ou ka gadé la Gwadloup, sé Léta, èvè on préfé, ou ni on konsèy réjyonal, on konsèy dépatmantal, ou ni lé komin, sa ka fè kat. É yo rajouté ni kèlkè lanné lé kominoté d'aglomérasyon. Donk, dé kominoté dè komin, sa ka fè senk. Donk, onlo chèf, onlo rèprézantan, onlo moun trè entélijan, mé trè difisil dè travay ansanm. Lè ou ka gadé si dé pwoblématik kòm lo, ou lé pwoblématik kòm lé sargas, sé plizyè enstans désizyonè ki oblijé travay ansanm. É i fo yo mèt yo dakò. É ou ka vwè ka i ka pasé. Sé tan nou ka pèd. Sé mank dè réaktivité pa rapò a lévolisyon é lavi akséléré, lé pwoblématik ka akséléré. É nou pa menm adan antisipasyon, nou menm pa dan la réaksyon, nou ka sibi sa ki ka pasé. Donk, èskè tout sé pwoblèm-lasa, jistèman, an anvi kwè kè yo la pou pozé nou la kèsyon, mé èskè strikti politik an nou adapté toujou a sa nou ka viv? Alò, ou ké di mwen, wi, mé nou sé on dépatman kon lézòt. Wi, nou sé on dépatman kon lézòt, mé nou ni dé spésifisité kanmenm. Lè ou ka gadé la Gwadloup, sé 1700 kilomèt karé. Réjyon pi piti a la Frans, sé Lalzas, sé on biten kon 9000 mèt karé. Otrechòz, nou a 400 000 abitan. Nou ni mwens abitan an Gwadloup ki lavil dè Toulouz. A Toulouz, ni plis moun ki an Gwadloup. Donk, lè ou ni otan enstans désizyonè, lè on tou piti kayou kon la Gwadloup, èskè sa ka édé nou ou èskè sa ka fréné nou? Fo nou pozé nou la kèsyon. Alò, èskè a pa sa lè véritab défi, jistèman, dè di nou kè i fo nou chanjé, i fo nou rèmèt nou an kèsyon, i fo nou chanjé jan-la nou ka travay pou péyi-la, pou nou pé vrèman vansé? Donk, sa té vé di ki biten? Sa té ké vé di dè fè pasé lentérè kolèktif avan lentérè pèsonèl. Sa té vé di kè ni mwens chèf pou plis dè réaktivité, plis dè désizyon pragmatik, konkrèt sou lè téren, plis dè vizyon, plis d'objèktif pou péyi-la, sa nou pa ni. É jòdijou a pa sa. Jòdijou sé ékri on bèl diskou, ay anba la, li'y, é atann on répons. Jòdijou ni òm politik ki enkyèt paskè Nicolas Hulot démisyoné. Konsi nou té ka atann, konsi nou té ka èspéré, konsi sa té ké posib kè Nicolas Hulot vin é di nou, mi nou kay réglé pwoblèm a zòt ba zòt. Èskè nou pa oblijé jòdijou chanjé posti pa rapò a Lafrans? Alò, lè an ka di sa toutswit, ou sav, lè ou ni on réflèksyon si péyi a'w, toutswit, yo ka taksé'w dè endépandantis. Yo ka akizé'w dè ou vé rann Lagwadloup endépandan, ou ka milité. Konsi déja, yonn, konsi sé té on ta, kè on pèp pé otodétèminé. É dézyèmman, konsi sé posib jòdijou. Ou adan on péyi, ou pa ka rivé nouri'w, tou sa i ni ka rantré, tou sa ou ka dépansé ka pati. Kijan ou pé pansé endépandans? Pli lwen ankò. Mé listwa a Lagwadloup mélé avè listwa a Lafrans. Nou pa kon Sen-Dominik é Sent-Lisi, é sa ka fè 50 an kè lakouwòn ban nou on favè pou nou pé vansé nou menm an nou. Nou pa sav vansé nou menm an nou. Donk nou alè-la au pied du mur, é nou oblijé ni on réflèksyon si nou menm. Nou oblijé chanjé posti, paskè lé pwoblématik pa ka ban nou lèchwa ankò. É pou fini, an té ké ba zòt on ègzanp. Ben, i fo nou té atann kè Nicolas Hulot vin pou i di on sénatè dè ay gadé ka i ka pasé dan lézòt il. Tou sa tan kè nou pèd. Sa ka fè on lanné kè Sent-Lisi ja kréyé on izin dè rètrètman dè sargas. Yo ka pran sargas-la, yo ka kréyé angré a yo pou agrikiltè a yo. Sa ka fè 3 ou 4 mwa, ni on Sent-Lisyen ki kréyé on izin dè désalinizasyon dè lo dè mè. On izin mobil dè désalinizasyon. Sétadi kè sé on karavàn, i ka ponpé dlo a lanmè-la é i ka rann li o dous potab. Zòt ka rann zòt kont, Sent-Lisi sé dé fwa mwens moun ki Lagwadloup. Donk, ou pé pa, jòdijou, sitwayen, rété a kaz a'w é pa di ayen. Ou oblijé, chak Gwadloupéyen, chak Gwadloupéyèn, jòdijou, ni lobligasyon, ni lè dèvwa dè santi angajé, dè santi envèsti adan dèvèni a péyi a'y. Sa pa ka fè zòt ayen dè vwè ka zòt pé pòté é ka zòt pé fè. Sé sa lè véritab défi jòdijou. I fo nou pé rèmèt nou an kèsyon é nou pé sizé antrè nou pou nou pé palé. Nou oblijé chanjé lé chòz si nou vé on avni diféran. Nou pa ni lèchwa. Yes? OK. Pou larèstan, zòt ja konnèt. Fouté fè.